Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын, эһиэхэ ыытабын күндү мааны саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, бүгүҥҥү бээтинсэ күн астыырда ыраахтан чугастан, улуус нэһилиэктэриттэн, улуус кииниттэн, сайылыктартан, алаастартан Ассыырдааҥҥа биһи көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ саҥа күн үүммүтүнэн, саҥа күн биэрии атыттан истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэ буоллун. Бээтинсэ күн ассыырда эфиргэ тахсан үлэбин саҕалаан эрэбин. Роман Алексеев күндү көрөөччүлэр кыаллар табыллар буоллаҕына, кэлэр биир чаас устата биһиги айар бөлөхпүт бэлэмнээн таһаарар биэриитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ, элбэҕи билиниҥ, ылыныҥ диэн этиэхпитин, ыҥырыахпытын баҕарабыт. WhatsApp биһини кытта тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Суруйуҥ, бичэйиҥ, онуҥҥутун кэпсээҥ, дьоҥҥутун эҕэрдэлээҥ. Нүмербит экраҥҥа тахсыаҕа. Уонна оттон бу үтүө сарсыарда сырдык ыраһанаанан салайтаран, биһини кытта бииргэ, тэҥҥэ, биир тэтимҥэ буолуҥ диэн эһигини ыҥырыах этим. Сарсыардаттан күн-дьыл туругун эһиэхэ кэпсээри билиһиннэрээри билигин турабын. Бу бүгүн сарсыарда Дьокуускайга, итиэннэ өрөспүүбүлүкэбит улуустарыгар сарсыардатын итиэннэ күнүһүн күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, ону билигин истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан, сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга бүгүн температура 18 градус сылаас, күнүһүн 28 градус буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 18, күнүһүн 27. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 10, күнүһүн 17. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда температура 12, күнүһүн 19 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 17, күнүһүн 23 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 13, күнүһүн 17. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 11, күнүһүн 22. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 7, күнүһүн 15 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 11, күнүһүн 18 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда температура 17 градус сылаас, салгын баттаҕына 743 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруу арҕаа диэкиттэн хайысхалаах, күндэҕэ 5, күүрэр түгэнигэр 10 метр үрэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура Дьокуускайга 26, 28 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда 6 чааска суруйбуттарын эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр тиэртибит. Бу сарсыарда биллэн турар мин итиэннэ биһи кэриспэндиэннэрбит уонна информационный улуус үлэһиттэрэ эһиэхэ анаан сонуннары бэлэмнээн таһаарыахтара. Онон бүгүҥҥү сарсыарда эһиэхэ бэлэмнээн таһаарар информацияны тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Билигин сарсыарда Хоруннары көрөбүт тылы информационный улууспа үлэһиттэргэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сырдынан. Саха сирин орто уонна алын бизнеһин өйүүр саҥа хайысхалар туһунан туһааннаах корпорация салалтатын кытта ырыттылар. Көрсүһүүнү бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Михаил Никифоров салайан ыытта. Манна бизнеһи өйүүр тэрилтэлэр салайааччылара уонна федеральнай корпорация үлэһиттэрэ кытыннылар. Билигин арҕаа дойдулар хааччахтыы сатыыр кэмнэригэр урбаанньыттарга судургу буолбатах. Ол иһин судаарыстыба өттүттэн араас өрүттэн көмө туһуланар. Ол иһигэр чэпчэтиилээх кредити биэрии уонна үгүөрү үбү иэс үллэрии киирсэр. Ол саҥа хайысхаларын, ньымаларын көрсүһүүгэ ырыттылар. Федеральнай корпорация Саха сирин урбаанньыттара 80 мөлүйүөннээх чэпчэки кредит ылалларын мэктиэлээбит. Оттон 2024 сылга диэри дойду бизнеһин үлэһиттэригэр 600 миллиард солкуобай чэпчэтиилээх кредит бэриллиэхтээх. Бэйэбит пуондабыт Урбаан хайдыытын пуондатын чэрчитинэн биһиги 25 миллион залог быһыытынан биэрэбит. Поручительство диэн тугу диэн быһаарар буоллахха, биһи урбаанньыттарбыт бааҥҥа тиийэллэр. Ону баан залог көрдүүр. Ол залогтара суох буоллаҕына, биһи пуондаҕа обращайся гыналлар. Баан через уонна 25 миллион залог ылыахтарын сөп. Биһи фонда как тэрилтэ быһыытынан поручительство биэрэр. Вот, онто ити федеральный киинэ буоллаҕына бэйэлэригэр зонтичный продукт диэннээхтэр. Ол аата биһиги былырыын буоллаҕына зонтичный продукка киирэллэригэр корпорация МСП поручительствота баар буолааччы. Уонна бу бэйэбит пуондабыт поручительствота эмиэ кыттыһааччы. Сыллата бэс ыйын бастакы сэттис күннэригэр аан дойдуга оҕону ийэ үүтүнэн аһатыы нэдиэлэтэ ыытыллар. Перинатальнай кииҥҥэ ийэҕэ уонна оҕоҕо аналлаах Три ГМ диэн ааттаах тэрээһин буолла. Манна соторутааҕыта оҕоломмут эдэр ийэлэри эҕэрдэлээн бэлэх туттардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, перинатальнай киин хара арыллыаҕыттан оҕону ийэ үүтүнэн аһатыыны көҕүлүүр киин буолар. Онно быраастар нэдиэлэ ахсын оҕо күүтэр дьахталларга ийэ үүтэ туһатын, саҥа төрөөбүт кырачааны көрүү-истии туһунан туһалаах сүбэлэри биэрэллэр. Бу биһи балыыһабытыгар эмиэ центр грудного вскармливания диэн бар. Мамалары хайдах Холобурун итэҕэс оҕолоох маамалар баар буолаллар. Олорго буоллаҕына биһиги туспа хостоохтор, онно кэлэммит именно кинилэргэ кэлэммит хайдах ыанарга үөрэтэбит, кэпсиибит, бартын быһаарабыт, ийэ үүтэ хайдах туһалааҕын бартын кинилэргэ кэпсээн, этэн көрдөрөн биэрэбит. Саха киһитэ айылҕатынан, үүтүнэн этинэн аһаатаҕына чэгиэн туруктаах, бигэ тирэхтээх буолар. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин өйөбүлүнэн Саха агроплем хаһаайыстыба боруода тупсарыы үлэтин 2020 сылтан саҕалаабыта. Тэрилтэ сүрүн сыала сүөһү боруодатын тупсарарга үрдүк көрдөрүүлээх оҕус тыһаҕаһы иитэн, инникитин оройуоннарынан тарҕатыы. Тыа хаһаайыстыбатын программатын иһигэр уопсай киирэ сылдьар уонна биһи бу селекционный племенной үлэ 5 сыллаах планынан чэрчитин быһыытынан ити племенной үлэ сүнньүнэн ыытыллар поливерный ферма тэриллээһинэ. Онтон бу улуустарга, нэһилиэктэргэ бу оҕустары иитэн таһааран племенной улахан сыаналаах туох бар качествотын батын оценкаламмыт оҕустары атыылааһын уонна биэрээһин нэһилиэктэргэ босхо тиэрдээһин бу саҥа саҕаланан эрэрдиэххэ наада. Бу Саха агроплем судаарыстыбаннай задание быһыытынан ити үлэни үүннээн-тэһииннээн ыытар. Бу чааска сонуммут итинник, тылы салгыы коллегалар биэрэбин. Күндү көрөөччүм бүгүн күнүн ситиһиилээх, кыайыы хотуулаах буоллун, кыраттан кынаттан, дьоҕустан дьоллон, туппутун тубустун, баҕарбытын барыта эйиэхэ бүгүн баар буоллун диэн этэбин. Оттон бу барыта эйиэхэ бүгүн баар буоларыгар сулустар сүбэлэрэ күүс-көмө буолуохтара билигин гороскоп. Хой, саҥаны саҥалыырга дьиэ-уот үлэтин үмүрүтэргэ ким эрэ бырастыы гынарга анаммыт күн, харчыгын кэмчилээ. Оҕус, дьон көрдөстөҕүнэ быһа гыныма, санааны сааһылаа, чугас киһигин кытта ирэ-хоро кэпсэт. Игирэлэр, үөрэр-көтөр былаан туолар күнэ, хаһан эрэ күүскэ иэйэ-куойа сылдьыбыт киһиҥ биллэн ааһыа, сэрэн. Араак, ким эрэ эйигин иккиһин таҥнарыан сөп, дьон тылын болҕойон иһит, үлэҕэр ситиһии. Хахай, кыһалҕа быһаарыллыбакка турар үлэ-хамнас бөҕө мунньуллубут, санаабыккыттан халбарыйыма, сэрэйэн көрөр дьоҕургар эрэн. Кыыс, дьиэни-уоту сууйар-сотор туһата суох малтан босхолонор күн, күнүүлүүр куһаҕанын умнума, чугас дьоҥҥор эрэн. Ыйааһын, тулуй, кытаат, самныма, бу бүгүҥҥү девиз. Дьыаланы эрдэттэн толкуйдаа, ырытан көр, өмүрэх курдук буолума. Скорпион, кэтэһэн олорума, түһүнэн кэбис, дьыаланы бүгүн эрэ, былааҥҥын ыһа-тоҕо кэпсээмэ. Охчут, таптал туһугар уустук кэм кэлбит, ол эрээри кэми кэрдиинин тиэтэтимэ, барыта бэйэтэ быһаарыллыа. Чубуку, барытын быраах хааллар уонна сынньан аралдьый, күүстүүн-уохтуун өйдүүн-санаалыын эстибиккин. Күрүлгэн, дьон сүбэтин иһит, күнүүлүүр куһаҕанын өйдүүр кэм кэлбит, хантан эрэ харчы иһэр. Балыктар. Саҥа идиэйэни бырайыагы олоххо киллэрэр күн. Хоптон-сиптэн сэрэн, дьон тылын итэҕэйимэ, ким эрэ эйигин таптыыр да таптыыр. Өскө бу сүбэлэр эһиэхэ хайдах эрэ олоххутугар сиэркилэ курдук көрөн туран этэллэр, сүбэлииллэр буоллаҕына, тускутугар туһаныҥ диэн күндү көрөөччүбүтүгэр эһиэхэ биһиги этиэ баҕарыа этибит. Бүгүн бээтинсэ, онон саҥа күн биэриитин көрөөччүлэрэ миһаныхпар үгүс күүтэргит кэтэһэргит тускул билгэтэ буолуо. Биһиги маны бэрт кыратык тута түһэн бараммыт реклама кэнниттэн биэриэхпит. Ол иннигэр биһиэхэ билигин таккыаҕа сюжет ол туох туһунан буолуоҕай? 16 үйэтээҕи маҥнайгы полярный чинчийэр суудуна үтүктүүтүн Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ тиксэрдилэр. 16 үйэ Улуу Хотугу экспедиция этэрээтин хараабылын чуолкай копиятын Петрозаводскайтан Дьокуускайга аҕаллылар. Бу хараабылы саха норуотун суруйааччыта Владимир Федоров пьесатынан «Созвездие Марии» диэн историческай киинэ устарга туттубуттара. Билигин ханна турарый, маны тиийэн көрүөххэ сөп дуо? Бу туһунан биһиги корреспондеммыт тиийэн билистэ, ону эһиэхэ көрдөрөбүт. Өрөспүүбүлүкэ сүүс сылгарынан Саха сирин бырабыыталыстыбата 1735 сыллаахха тутуллубут экспедицияны баһылаабыт Дубель шлюп Якутск үүт-үкчү копиятын улахан бэлэх оҥорон музей тиэргэнигэр туруорда. Бу шлюбунан бу Витус Берин Улуу Хотугу экспедициятыгар кыттыбыттара уонна бу Дьокуускайтан Лена өрүстэн Енисей өрүскэ дылы сири Таймыры картаҕа киллэрбиттэрэ. Манна бу биллэр путешественниктар, прончищиктар хахаптаан буолан сылдьыбыттара. Бу копията биһиэхэ кэллэ. Бу киинэ уһулларга оҥоһуллубута, бу дубур шлюп уонна Карелияҕа турбута. Бу карабыл бэйэтэ уһуна 19 метр 5 сантиметр, кэтитэ 5 метр, аҥардас бэйэтин ыйааһына 25 тонна курдук буолар. Көрөгү курдук бэйэтэ койуталаах, капитан туһунан койуталаах буолар манна. Ону таһынан бу аныгы карабыл онтон былыргы карабылга арыйдаҕаны аныгалатаннар манна дизельный двигатель ордубуттар, 15 ат күстээх. Судунаны күүстээх өрөмүөн үлэтэ күүтэр, хас биирдии ымпыгар-чымпыгар тиийэ көрөн, үлэҕэ сөптөөх оҥоһуллара былааннанар. Билигин идэлээх дьон хараабылы ууга түһэрэ сөбүн, суоҕун кэтииллэр, итэҕэстэрин бэлиэтээн көрөллөр. Бу устар көлө туох баар наадалаах докумена барыта баарын бэлиэтииллэр. Уонна табыллыннаҕына эһиил бу министерство транспортын кытта үллэммит баҕар өрүскэ түһэриэхпит диэн онтон баҕаһаналаахпыт. Дигинэн ол онну туохтаҕына докумуона барыта баар, речной регистрга турар. Онон буолла бу эмиэ кыратык бу ремоннан биэрдэхпитинэ устар кыахтаах. Үлэлиир экспонат курдук буолан эбитэ билигин билэргэ курдук музейдар форматтара лоруйаллар. Бу музейдар интерактивный буолаллар, дьон тутан-хабан көрүөн баҕарар, хамныыр экспонаттар наадалар, үлэлиир экспонаттар. Ол оннук экспонат буолуо диэнтэн эрэллээхпит. Кырдьык даҕаны дьон бэйэтэ тутан-хабан көрөн экспонаты ордук интэриэһиргиир. Сотору кэминэн бу дубель шлюбу киирэн көрүөххүтүн сөп буолуоҕа. Куорат олохтоохторун, Дьокуускайбыт куорат куоратын ыалдьыттарын атырдьах айын 12 күнүгэр бу хараабыл аһыллыытыгар барыгытын ыҥырабыт. Саха сириттэн Тихай океаны, Алясканы, Камчатканы уонна да атын сирдэри кэрийбит суудуна чуолкай копиятын кэлэн көрүҥ. Төрөөбүт сиргит историятын кэрэхсээҥ, үөрэтиҥ. Николай Федоров, Андрей Секретов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Емельян Ярославскай атынан түмэлгэ күндү көрөөччүлэр ити суудунаны тиийэн көрүөххүтүн, илэ хараххытынан көрүөххүтүн, эт кулгааххытын истиэххитин сөп булар. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ WhatsApp-ытыгар эҕэрдэ кэллунааҕын тиэрдэбит. Хаарысканы көрдөрөн туран. Күндү доҕорбутун Хотугу-Илиҥҥи федеральный университет системизация отдела начальнигын Саха далбар хотунун Павлова Анна Алексеевнаны бүгүн алтуон сааһын толор күнүнэн эҕэрдэлиибит. Анютабыт сайаҕас майгылаах, олоххо актыыбына сыһыаннаах, үктэл студияҕа сахалыы таҥас тигэр, Ыты сымыт ансаамбылга хомуска ньуур, кырыымпа дьарыктанар, онтон да атыны табыгастык хатыыр. Бэйэҕэр ийэҕэр Екатерина Федотовнаҕа тапталлаах кэргэҥҥэр оҕолоргор дьолу, тапталы, баҕа санаа туолуутун баҕарабыт. ЕГУ математическай факультетын 84 сыллаахха бииргэ бүтэрбит доҕотторуҥ эйигин бүгүҥҥү биэриибитигэр эҕэрдэлээтилэр. Бу эҕэрдэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Бу Далбар Хотуҥҥа чэгиэн чэбдик туругу баҕарабыт. Билигин күндү көрөөччүлэр биһиги рекламаҕа тохтубут. Эргиллиэхпит биһини кытта бииргэ буолуҥ. Халандаар арыйабаттаатахха бүгүн атырдьах ыйын бэһис күнэ бээтинсэ күн. Үүнэр турар өрөбүллэргэ күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ кыайыны-хотууну табыллыыны уонна оттонаатта үчүгэй өрөбүллэри баҕарабыт бүтэһик куйаас күннэри туһалаахтык атаарыҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Бүгүҥҥү бээтинсэдээҕи биэриэбитигэр күндү көрөөччүлэрбит биһиги ыалдьыттары эһиэхэ тиэхпин хэрэтиэххин баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ айар кинигэ кыһатыттан кэлэннэр эми өрүү буоларын курдук саҥа кинигэлэрин акцияларын туһунан кэпсиэхтэрэ. Уонна оттон бээтинсэ күҥҥэ биһиги эмиэ хайдах эрэ үгэс курдук саҥа клиптэри сүрэхтиибит. Бүгүн биһиэхэ Василий Новоприезжий диэн эдэр кэскиллээх толорооччу Хатыҥчааным диэн саҥа ырыатыгар саҥа устуутун сүрэхтиэхпит. Кинини кытта тэҥинэн бу ырыа ааптара Кэскил Баишев бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыах. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр элбэҕи көрүҥ, истиҥ, ылыныҥ. Билигин эһиэхэ анаан тускул билгэтэ. Кэлэр үүнэр күннэргэ күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай, ол туһунан кини кэпсиирин болҕойуҥ. Үтүө асырданан телевизори көрөөччүлэр. Бастаан туран орулурдун хаансылынан уонна атырдьах ыйа буура дохсун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. От ыйын сүүрбэ күнүттэн атырдьах ыйын 17 күнүгэр дылы ийэ сайыҥҥа үктэннибит. Атырдьах ыйа быйаҥ баһыллар кэмэ. Атырдьах ыйын 2 күнүгэр Ылдьыын таҥараны бэлиэтээбиппит. Бу күн республика үгүс улуустарыгар ардаабыта, онон күһүммүт силбик соҕус буолсу. Аны атырдьах ыйа хайдах буолуой? Күнэ-дьыла улуустарынан арааһынай буолсу. Ол курдук, киин улуустарга ардаҕа олох кэмчи буолсу. Онтон Бүлүү бөлөх, Алдан, Өлүөхүмэ, ону тэҥэ Хоту, Верхоянскай, Өймөкөөн диэки балай да ардахтаах ый буолсу. Онтон Халыма, Муома уонна хотугу улуустарга Анаабыр, Өлөөн диэки ардаҕа олох кэмчи буолсу. Быйылгы сайыммыт таҥаратын олох көтүппэт буолла. Онон үс пааптарга ардыыра чуоккай буолла. Атырдьах ыйын 14, 19, 29 күннэригэр быйылгы күһүммүт эмиэ уһуур сымнаҕас буолар чимчилээх. Билигин атырдьах ыйын 6 күнүттэн 11 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуотара ылга түүҥҥү өттүгэр 18-17 градус буолар, күнүһүн 25-17, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ 13-14, күнүһүн 21-20 градус буолар. Уонна ардаҕа суох. Онтон Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 13-11 градус буолар, күнүһүн 15-17 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 13-12, күнүһүн 19-20 градус буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа өрөбүлгэ улахан ардахтаах, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ оптуорунньук сэрэдэ диэки быстах ардахтардаах. Аны соҕуруулуу архаалуустарга. Соҕуруулуу архаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 11 градус буолар, күнүһүн 14 18 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 16-19 градус буолар. Дьэ уонна бу субуота күн уонна оптуорунньук күн ардахтаах буолсу. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-10 градус буолсу, күнүһүн 22-23, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус буолсу, күнүһүн 22-19 градус буолар. Уонна ардаҕа суох. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус буолар, күнүһүн 12-19, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-6 градус буолар, онтон күнүһүн 18-17 градус буолар. Ардаҕа эмиэ суох. Аны Индигир Халыма эҥэр, аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 11-10, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 13-11, күнүһүн 16-18 градус буолар уонна бу субуота күн ардахтаах буолсу. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өлгө түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус буолар, күнүһүн 9-10 градус буолар, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус буолар, күнүһүн 7-9 градус буолар. Уонна бу Арҕаа Арктика улуустарыгар улахан эмиэ сөҥүүтэ суох күннэр тураллар. Аны дьэ көмүтүгэр эмиэстиилэрбит сүрдээҕин дьэ бу көбөн эрэллэр. Ол курдук батырдьах ыйын 6 күнүттэн 11 күнүгэр дылы субуота күн эмиэ куһаҕан күн буолар уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн. Бу маннаттан ордук транспордаах дьонно сэрэдин сидьинин сүбэлиибит уонна хаан баттааһыннаах сүрэх ыарыылаах дьоннор бу күннэри эмиэ сэрэнэн аһарын. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Айыы быатын тутааччы, хараҕы сырдатааччы, уордаах дьаһабыл, буура дохсун, аан дьааһын, дьаа буурай, сүрдээх кэптээх, сүр хаан эһэбит, бэттэх көрөн мичиггын. Туску, күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтин көрдүбүт, иһиттибит, онуттан миханыхпар баһайыр үксэ отчуттар, тыаҕа сылдьар дьон сэргэ бу кини этэрин, саҥарарын ылынар буолуохтааххыт. Туох диэн, билиҥҥи кэмҥэ биллэн турар бу күннэргэ үөрэххэ туттарсыы саамай оттон үгэнэ, ыччат дьон инники бу олохторугар үктэллэрэ, ханнык идэни баһылыыллара, ол ону талар үтүө кэмнэр буолар. Оттон холобур Арктикатааҕы Художественнай агротехнологическай университет 515 күнүттэн итиэннэ Аграфена Дмитриевна Макарова тынан культура уонна искусство киэллиһэ 5 10 күнүгэр документары тутан сүүмэрдиир түһүмэххэ сылдьаллар. Сиһилии кэлэр материалга биһиги корреспондеммыт билистэ көрүөҕүҥ. Хаҥалас улууһун Покровскай куоратын олохтооҕо Нюргияна Иванова Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университетка кэлэн докумуонун туттарда. Кини ветеринарнай санитарнай экспертиза диэн идэни үлэлии-үлэлии кэтэхтэн үөрэнэн ылаары дьаныһан буолла. Бакалавриатка киирэр баҕа баһаам. Орто үөрэҕим буоллаҕына ветеринарнай сыһыана суох, оператор ЭВМ диэн ыраатта бүтэрбитим. Билигин үлэлиибин. Онно туохха заочно бакалавриатка үөрэнээри биэрдим документин через госуслуги. Ага, үлэлии үлэлии үөрэнэр курдук. Онтон үрдүк үөрэхтээх эрээри хайысхатын уларытан Виктор Пахомов бу университетка иккистээн үөрэнэр баҕа санаалаах. Эбиитин манна инженернэй факультетка үлэһит уонна тутар хамыһыйаҕа абитуриеннартан докумуону хомуйа олорор. Онон икки куобах охторбут. Аха, Егисхана бакалавра манна 19 сыллаахха бүтэрбитим. Окко СУФУга барбытым. Магистратура, автодорожный факультет. Сүрбэ биир сыллаахха бүтэрбитим. Мына бу быйыл кэлэммин орто үөрэххэ киирэн эрэбин. Заочно экономика и право дьухарыйан бар да. Заочно. 15 месяц киирэн эрэбин. Киирэн эрэбин. Ага, по аттестату. Университетка орто уонна үрдүк үөрэхтэргэ арааран түөртэн аҕыс программа баар. Онно идэлээх дьону уһуйаары күнүскү даҕаны, кэтэхтэн даҕаны көрүҥнэргэ докумуону тутуу бэс ыйын ортотуттан саҕаламмыта. Эбии саҥа үөрэхтэр бааллар, бюджет уонна төлөбүрдээх миэстэлэринэн арахсаллар. Онтон бу Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университетка бэс ыйын 15-тэн приемнай кампания саҕаламмыта. Үрдүк үөрэххэ, ону тэҥэ орто анал үөрэххэ заявлениелар киирэн тураллар. Бу күҥҥэ икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ заявление киирдэ. Ол эбэтэр күнүскү да үөрэхтээһиҥҥэ, кэтэхтэн да үөрэхтээһиҥҥэ уонна оттон быйылгыттан очно-заочная форма обучения диэн баар. Онно докумуоннар кирэллэр. Быйыл бюджет миэстэтэ, федеральный бюджет миэстэтэ 1119 бары программаларынан, ол эбэтэр үрдүк үөрэххэ бакалавриат, специалитет, магистратура, аспирантура, онно оттон орто анал үөрэххэ тохсус уонна 11 класс аттестатынан кирээччилэргэ эмиэ көрүлэн турар 205 онтон орто үөрэххэ. Маныаха Графена Дмитриевна Макарова аатынан Саха сиринээҕи культура уонна искусство колледжа бэс ыйын онус күнүттэн саҕалаан үөрэххэ киирии сүүмэрдээһинин былааннаахтык ыытар. Билиҥҥи туругунан тутар хамыһыйаҕа өрөспүүбүлүкэ 500 талааннаах ыччата докумуонун биэрбит. Колледжка уопсайа туттарсарга 90 миэстэ баар. Тохсус класс кэнниттэн музыкальное искусство эстрады, хореографическое творчество уонна фото и видео творчество диэн хайысхалар бааллар. 11 класс кэнниттэн социально-культурная деятельность, организатор социально-культурной деятельности массовых мероприятий диэн. Кэтэхтэн үөрэхтэргэ социально-культурная деятельность, библиотековедение уонна театрально-аудиовизуальная техника диэн хайысхалар. Атырдьах ыйын 17-18 күннэригэр киирии тургутуктара ааһыахтара оҕолор. Онно бэлэмнэнэн 11-тэн 16 чыһылаҕа диэри консультациялар буолуохтара. Онон үөрэх билии кыһатыгар бэс ыйын ортотуттан саҕалаан докумуону туттарыы тэрээһиннээхтик бара турар. Күнүскү көрүҥҥэ үрдүк үөрэхтэргэ ылыы от ыйын 25 күнүттэн түмүктэммитэ. Сотору кэминэн экзаменнэр барыахтара. Павел Никифоров, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Саҥа күн. Саха сиринээҕи биология институтун ботаническай саада быйыл төрүттэммитэ 60 сылыгар анаан икки күннээх Лилия бэстибээлин ыытыаҕа. Бүгүн сарсыарда 10 чаастан саҕалаан Дьокуускай куорат олохтоохторун ыалдьыттарын Петровскай улууса 12-тигэр эһигини Дьокуускайдааҕы научнай киин дьиэтигэр бу быыстапкаҕа кэлэн көрүҥ диэн ыҥыраллар. Сиһилии кэлэр материалга билсиэҕиҥ. Лилия курдук олус кыраһыабай сибэкки баай уонна дириҥ историялаах. Кини биһиги үйэбит иннинэ 1700 сылтан историяҕа баарынан биллэр. Лилия аата бу древнегальскай лили диэн тылтан тахсар эбит, ол эбэтэр суолтата маҥан маҥан диэн буолар. Ол эрэн Лилия билигин маҥан өрөннөөх буолбакка кини араас дьэрэкээн өҥүнэн үүнэр суорда эмиэ араас буолар. Холобура биһиги Сахабыт сирин кэрэ нарын сибэккитэ Сардаанаҕа майгынныыр Лилияны эмиэ көрүөххэ сөп. Маннык араас өҥүнэн киэргэммит лилия сибэккилэри сылын ахсын Саха сиринээҕи биология институтун ботаническай саада олордор. Аҕыс лилия сибэкки суордун коллекциятын көрүөххэ сөп. Биир сорт сүрүннээн 2-3 нэдиэлэ сибэккилиир эбит. Умнаһыгар төһөнөн элбэх дьөрбөлөөх даҕаны соччонон өр турар. Бу азиатскай лилиялар биһиги тыйыс тымныыбытыгар тулуйумтуоллар, биһиги бу кинилэри түөрбэккэ, киннээбэккэ бу манна бэйэлэригэр кыстатабыт, ханна даҕаны көһөрүндүбэккэбит, ол аата биһиги кыһыммытын наһаа үчүгдүк тулуйаллар. Уонна биир сүрүннээн требованиета диэн биһиги саралханнаах итиибитин тулуйар. Ол оннук сыл туохтаан биһиги үүннэрэн дьабыт. Дьокуускайга лилия бэстибээлэ быйыл үһүс төгүлүн тэриллэр. Манна лилияларынан флористар букет оҥоруутугар куоталаһыахтара, оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо анаммыт араас хабааннаах конкурстар итиэннэ мастер-класстар ыытыллыахтара. Фестивальбытын бэһис алтыс чыһыларга оҥоробут бу күннэргэ. Фестиваль кыттыылаахтара бүтүн республика буолуоҕун сөп, араас конкурс бөҕөн ыытабыт. Биһиэхэ мастер-класс буолуох улахан дьоннорго уонна икки семинар ыытыахпыт. Бастакы семинарбыт Лилияны биһиги Сахабыт сиригэр хайдах көрөн харайан үүннэрэрбит туһунан. Уонна икки семинарбыт бу биһиги лилияларбытын букетка хайдах туһаныахха, ханнык сорттар бассалларын, хайдах үүннэрэрбитин, хайдах хранить гынарбытын тохтубут. Кэпсиибит. Бэстибээл биир сүрүн соругунан Саха сирин тыйыс климатын тулуйар араас сорт лилиялар элбээн, тыа хаһаайыстыбаларыгар саҥа сүүрээн киирэн киэҥник тарҕаныылара буолар. Букет курдук бу билиҥҥи кэмҥэ санкция кэмигэр, хааччах кэмигэр биһиги лилиябытын сайыҥҥы сибэкки, сайыҥҥы средство курдук тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа сүүрээн, саҥа направление киириэн баҕарабыт. Уонна бу биһиги тыа хаһаайыстыбаларбыт саҥа продукция, оҕуруот аһа, үүт эрэ буолбакка, бу сибэкки средство буолан киирэллэригэр эмиэ үлэлии сылдьабыт. Сир симэхтэрэ сибэккилэр киһи аймах дууһатын уоскутар, хараҕын үөрдэрэн аллаахтар. Бу курдук бэйэбит тулабытыгар кэрэни кэрэхсэтэ, үтүөнү үксэтэ туруоҕун. Дая Барашкова, Александр Жуков, Катерина Зарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр санатабыт, бу быыстапканы эһиги тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп буолар Петровскай уулуссатын 12-тигэр, итиэннэ Дьокуускайдааҕы научнай киин дьиэтигэр бу Петровскай уулуссатын 12-тигэр баар дьиэҕэ тиийэн көрүөххүтүн сөп Лилия бэстибээлин. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы биһиги рекламаҕа тохтуохпут. Ол кэнниттэн биһиэхэ эһиги WhatsApp суруктаргыт уонна ыалдьыттарбыт утуу-хубуу киирэн сонуннарын кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. 8 94 279 22 62 WhatsApp-пыт нүөмэрэ буолар. Билигин салгыы рекламаҕа тохтобул. Тохтобул кэмигэр эһиги ыытар суруктаргытыгар тохтоон олоробун, онуттан ааҕан тиэрдэбин. Амма сэргэ бэһигэр олорор кийииппитин сарсыҥҥы төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт дьолу үлэтигэр үрдүк ситиһиини уонна күн сиригэр баар бары кэрэни Ньурба Үөдэйиттэн Протопоповтар, Тааттаттан Протопоповтар, Маалыкайттан Рената Викторовна эҕэрдэлиир. Кийииппитин Саргылана Владимировнаны диэн хата эбэн суруйбут. Абый нэһилиэгэр олорор бырааппытын Валерий Стручкову үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Кини бүгүн 55 сааһын туолар эбит. Уһун дьоллоох олоҕу бигэ доруобуйаны Дьокуускайтан Никулиннар суруйаллар. Онон Валерий Стручковка үбүлүөйдээх 55 сааскын туолар күҥҥүнэн эҕэрдэ буоллун. Өссө биир эҕэрдэ бар. Тапталлаах уолбун кырдьар ааспар дурда хахха буолар оҕобун Намнааҕы земельнай кадастр үлэһитин Попов Альберт Афанасьевиһы күн сирин көрбүт күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кытаанах доруобуйаны үлэҕэр ситиһиини тус олоххор дьолу, кэргэниҥ кыргыттарын тапталларыгар угуттанан, уһун дьоллоох олохтон Намтан ийэҥ эйигин Альберт Афанасьевиһы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлииллэр. Дьэ курдук, биллэн турар бээтинсэ күҥҥэ бүгүн төрөөбүт күннээх, үбүлүөйдээх дьон сэргэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үгүс буолуохтаах итиэннэ саҥа төрүттэнэр саха ыала, уруу киэһэлэри үбүлүөйдэр барыгытын бүгүҥҥү түбүктээх күҥҥүтүгэр ситиһиини табыллыыны биһиги баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, ыалдьыттарбытыгар киирии кэннигэр биһиги билигин эһиэхэ сонуннары биэриэхпит, информационнай сулууспа үлэһиттэрэ бу сырда тугу бэлэмнээтилэрий, ону көрүөххэ, истиэххэ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Ууга эмсэҕэлээбит Дьааҥы Кэбээйи улууһун оҕолоругар Фарм Трейд фармацевтика компанията босхо эми түҥэттэ. Барыта 300 ха арбидолу биэрдэ. Бэс Чагда сынньалаҥ уонна доруобуйаны чэбдигирдэр киин кэлэктиибэ компания генеральнай директорыгар Александр Гуляевка махталын биллэрэр. Оттон улуус 970-тан тахса олохтооҕо уопсайа 8,5 миллион солкуобай кэриҥэ көмө харчыны тутта. Ааспыт күн түмүгүнэн көмөҕө наадыйааччылартан 6018 сайаапка киирбитэ. Бэлиэтээн эттэххэ, сайаапканы ыксаллаах быһыы майгы биллэриллибит кэмиттэн 30 күн устата, ол эбэтэр бу ый 13 күнүгэр диэри биэриэххэ сөп. Киирбит көрдөрүүнү 11 күн устата көрөллөр. Саха сиригэр баһаар умулларыыга Читинскайдааҕы авиабазаттан түөрдүн, Улан Удэттан биэһин киһи көмөҕө кэлиэҕэ. Санаттахха, федеральнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы режима Саха сиригэр уонна Хабаровскай кыраайга биллэриллибитэ. Онон сиэттэрэн ыаллыы сытар регионнартан эбии көмө көрүллүөҕэ. Билиҥҥитэ 570 федеральнай авиалесохрана тэрилтэтиттэн 570 киһи уоту умулларыыга туруулаһар. Республикаҕа саамай улахан оскуола Дьокуускайга Прометей түөлбэтигэр тутуллан үлэ тохтообокко барар. Бу күннэргэ иһирдьэнэн-таһырдьанан үлэ тэҥинэн ыытыллар. Тэлгэһэҕэ бетон кутан, асфалынан бүрүйэргэ бэлэмнээн эрэллэр. Оскуоланы эргиччи тротуар плиткалары ууран саҕалаабыттар, тас өттүн эпсиэйдээн бүтэрбиттэр. Ис өттүгэр үлэ улахана сүнньүнэн үмүрүйэн, канализацията оҥоһуллубут, уота тардыллыбыт, кылаастар, көрүдүөрдэр эркиннэрин кырааскалаан эрэллэр. Оскуолаҕа 990 оҕо үөрэниэхтээх, үс этээстээх уонна оҕо билиини сомсоругар бары услуобуйа тэриллиэхтээх. Тутууну сүрүннүүр Прометей тэрилтэ сэтинньигэ бүтэрэн, анал хамыыһыйаҕа көрдөрөргө сорунар. Оборудованиеларбыт, материалларбыт кэлэн хаҕалаатылар. Мебель өттүн этэр буоллахына, уже 5 контейнер сорокатонник күн бүгүн кэлэн уже объекка хаталлар. 4 контейнери билин приемкалыы сылдьаллар, онно өссө 5 эбии кэлиэхтээх. Ити мебель чааһыгар. Онтон дальше атын оборудованиелар эмиэ полностью комплектуйсан гынан кэлиэхтэрэ. Бу билигин отто хаҥа оскуолабыт тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ, ноябрь ыйга биһи атылаһыахпыт. Дьокуускайга онус төгүлүн дьиэҕэр төнүн социальнай акция буолла. Манна 60 кэриҥэ дьиэтэ уота суох сылдьааччы доруобуйатын фтизиатр, терапевт, нарколог быраастар көрдүлэр. Миэстэтигэр ВИЧ уонна СПИД ыарыыларга анализ ыллылар, тыҥаларын флг аппаратка түһэрдилэр. Маны сэргэ үтүө хамсааһын өҥөтүнэн кэлбит дьон докумуоннарын сөргүттүлэр. Аҕыйах чаас иһигэр 6 киһи саҥа пааспары тутта, 2 киһиэхэ страховой сибидиэтэлистибэ оҥорон биэрдилэр. Уонна биир киһиэхэ биэнсийэларыгар көмөлөстүлэр. Итиэннэ ускул-тэскил сылдьааччылар быстах кэмҥэ олорор сирдэрин быһаардылар. Инники 9 акция түмүгүнэн холобура ыйытык киирэр. Төһө киһиэхэ көмөлөстүгүт, туох көмөнү оҥордугут диэн. Онтон сэттэ үс, сэттэ уонтан таха киһи кэлэ сылдьыбыта, уонна сүүстэн таха киһи дьиэбитигэр төннөбүт диэн бэйэлэрин баҕаларын эппиттэрэ. Онтон землячестволарынан ити нөҥүө улуустарга төннөн үлэҕэ киирээһин боппуруостара онно олохтоох халайыны органтарынан сэриидэнэн үлэ барар. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буолун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ курдук хонуннары көрөн аастыбыт. Оттон спорт хонунун кыратык кэпсиир буоллахха, бу ааспыт күннэргэ, оттон бу күннэргэ Владивосток куоратыгар Азия оҕолор оонньуулар тэтимнээхтик бары тураллар. Хапсаҕайга оттон биһиги оҕолорбут үөртүлэр, дьэ 6 ыйааһынтан 5 ыйааһыҥҥа кыһыл көмүһүлары иһитистилэр. Онуттан бүгүн атырдьах ыйын 5 күнүгэр бүгүҥҥү программаҕа саха оттон өбүгэ хаҕаттан илдьэ дьоруññута мас тардыһыы, мас рестлиҥҥэ бүгүн оҕолорбут эмиэ бастыыр иһин илин кэлин түсүөхтэрин, онон оҕолорбутугар бүгүн күннэргэ ситиһилэри баҕарыаҕыҥ. Эҕэрдэ бар күндү дьүөгэбин Ньуккуну күн сирин көрбүт бэлиэ күҥүнэн эҕэрдэлиибин дииллэр, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһилэри, дьиэ кэргэҥҥэр тапталы, өрүү дьоллоох буол. Дьүөгэн Света эйигин Ньуккуну эҕэрдэлээтэ. Эҕэрдэлэри кыратык түмүктүөххэйиҥ, онуттан бүгүҥҥү хасырлаҥ ыалдьыппытыгар киириэххэйиҥ. Айар кинигэ кыһата, национальнай кинигэ кыһата биһиэхэ биэриибитигэр, телевидениеҕэ, радиоҕа күннэтэ бу бериллибит күҥҥэ бириэмэҕэ таххан сонуннарын кэпсиир, сырдатар. Бүгүн биһиги эмиэ саҥа кинигэлэри, акциялары билсэр ыалдьыппытын көрсөбүт Нюргиана Павлова. Нюргиана, дорообо. Дорообо. Бүгүн отто эмиэ кинигэ тутурдаах киирэн кэллин, дьэ тылы эйиэхэ биэрэбин, туох ханнык кинигэлэр таһаҕалыыбыт? Амсан чаһаҥа кинигэлэртэн саҕалыахха. Бастыы кинигэм бу оҕону дьарыктыыр кинигэ. Бу өйү толкуйу сайыннарар сорудахтар киирдилэр бу кинигэҕэ. Араас сорудах таҥыллан бу манна оскуолаҕа киирэр оҕолорго, уһуйаан оҕолоругар да наһаа нык дьэрэкээн ойуулардаах оҕону сайыннарар, уруһуйдуур дьоҕурун уһугуннарар диэн маннык туох үчүгэй баҕайы дьэрэкээн уруһуйдардаах кинигэ сахалыы. Бу оҕо логикатын да сайыннарар, ахсааны, грамматиканы да буоллун, манна арааны сорудахтар барта киирдилэр. Бу хаҥа таҕыста. Бу хабыс кинигэ. Ааспыт неделя таххыбыта айар хас биирдии маҕаһыыныгар атыыга бар. Уонна сайтын эмиэ акаастыаххытын сөп, санатабын ayar.ru диэн сайтаахпыт. Ол онно саҥа кинигэлэрбитин уган иһэбит. Иккис кинигэм «Народное искусство саха. Традиционные промыслы» диэн. Бу нуччалыы кинигесе. Онно наһаа үчүгэй сүрүн уратыта диэн үчүгэй аниме стилинэн уруһуйдаммыт инник сүрүн геройдардаах. Ол геройдар оҕоҕо нуччалыы тылынан туох туһунан кэпсииллэрэ. Иисус туһунан, араас традиционный бэйэ сахабыт дьарыктанар мастердар тугунан дьарыктаналларын туһунан, бу манна мас да оҥоһуктар тустарынан, хайдах таҥастар бааллары, все уопсайынан традиция, сахалыы традиция туһунан манна кэпсэ суруллубут бу кинигэ уонна үчүгэй баа манна тохтардаах советтардаах кыракый оҕолорго уонна таабырыннар киирэ сылдьаллар олус интэриэһинэй маннык үчүгэй үчүгэй баҕайы бэлэххэ даҕаны оҕоҕутугар биэрэргэ үчүгэй баай кинигэ. Бу кинигэ эмиэ биһиги маһыннарбытыгар атыыга баар. Уонна акциялартан билигин буллаҕына бу уһуйаан оҕотун портфолиота диэн манна үчүгэй баай папкаларга улахан скидка буола турар. Отут чэпчэтиилээх. Чэпчэтиинэн бу кинигэ Хаамай буллата билигин киниди. Уһуйааныгар дьэ бастакы кинигете диэби курдук. Бу нуччалыы уонна сахалыы вариана бар. Бу сахалыытын тутан ди. Эте сахалыытын тутан турам. Энне буланы оҕо уруһуйдарын, тугу ситиспитин, ханнык грамоталар ылбытын, инне үчүгэй түһэҥҥит бу папка киллэрин иһэҕит. Манна булан холобура бу мин аатым, дьиэбэр туох диэн ааттыылларын, ханна төрөөбүппүн, тугунан дьарыктанабын диэн бу үчүгэй баай маннык өр кэмнэргэ барар. Маннык картоннай портфолиолар чэпчэтии. Бу чэпчэтиллэн 2 мөһөөх сокуой сыаната баара хуоҕа. Онон сахалыы даҕаны варианын, нуччалыы да варианын ылыахытын сөп. Бу акция бара турар. Онон көтүтүмэн. 2 мөһөөх 10 солкуойга күндү доҕоттор наһаа үчүгэй. Бу оҕо уһуйааҥҥа барар портфолиотын туһаныаххытын ылыаххытын сөп буолар. Айар бары лааппыларыгар атыыга бар. Онно улахан санаммытынан диэн бу ыйга ахсынньы 26, 27 күнүгэр улахан тэрээһиммит буолар. Печатный двор Якутии диэн ити правительственный тэрээһинсэ. Ол тэрээһиҥҥэ туох бар кинигэ кыһалара, полиграфия үлэһиттэрэ, Россия үрдүттэн, уонна атын дойдулартан, холобура Казахстан правительствота эмиэ кэлэр, Москва правительствота кэлэр, онно Саха сирин правительствота, суруйааччылар союзтарын чилиэннэрэ, элбэх биллиилээх суруйааччылар, онна холобура Татьяна Устинова курдук биле детектив суруйар суруйааччы бар дии, кини эмиэ ыалдьыттыы кэлэр. Ити кинигэлэр кыһаларыттан улахан фолиант, эбэтэр Молодая гвардия диэн биллиилээх тохта кинигэ кыһалара кэлэллэр. Уонна элбэх гаджеттар ити издательстволар эрэ буолбакка библиотекалар даҕаны полиграфия үлэһиттэрэ бары кэлэллэр. Онно буола иһэрэ ахсынньы 26, 27 күнүгэр Кружалаҕа буолар биһиэхэ куоракка. Онон ити наһаа үчүгэй улахан сонуннаах Хылы түмүктүү улахан баа тэрээһинэ битти. Улахан тэрээһиммитин көтүтүмэн барыгытын күүтэбит. 26, 27 чыыларга бу ыйга буолар. Аны улаханнык күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онно эһигини күтүөхтэрэ автограф сессиялар, ол суруйааччылар кытта көрсүһүү, арааһына саҥа кинигэлэр презентациялара, онно улахан эмиэ чэпчэтиилээх атыы, онон баргытын күүтэбит. Онно оҕолоргутун кытта кэлээрин, онно аниматордар, олус интэриэһинэй буолуоҕа. Күнүн хатыйқар ахсынньы, Ахсынньы 26, 27 күнүгэр печатный двор Кружалы месетер болар. Онна сехли бисияхытын бар булахытына бе ВКонтакте кириэххитин сөп биһиэхэ уонна Телеграмҥа. Онно буллаҕына информация бар. Онно маннык еще баатык поисковой система Печатный двор 2022 Якутия диэн хайаатаххытына раза бастакы миэстэнэн онно тахан кэлэр бэйэтэ туспа сайтаах. Ол сайты көрүн, ханнык ыалдьыттар кэлэллэрин сэргэн, онно барыгытын күүтэбит. Махтанабыт Юргена. Онотон бу курдук неделя ахсын кэлэнген сихили бу курдук акцияларгытын, хонноргытын кэпсиге туру. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги Уус Маайаҕа баар буола түһүөххэйиҥ. Уус Маайа олохтооҕо талба талааннаах иистэҥнэҥ, Дьөһөгөй оҕотун мунньар дьарыктаах Валентина Михайловна Федорова мунньар аттарыгар олус кэрэ тупсаҕай уонна сахалыы киэргэллэри тигэр симиир. Билигин кини туһунан кэлэр материалга билсиэҕиҥ. Үтүө сарданан, Валентина Михайловна. Ой, дорооболорун. Ыраах баай сиртэн кэллигит да? Хайда айаннаан кэллигит? Үчүгэй, аха, үчүгэйдик айаннаан кэллибит. Баладиннан күндүлүүбүн. Усмая кэлбит сиригэр уонна саха балаҕаныгар киириэххэ. Саха балаҕана туттууппут. Кэргэним уонна күтүөтүм туппута. Вай, саха балаҕана да? Саха балаҕана. Кинематографист идэлээх Тёрдан сыл култуура эйгэтигэр үлэлээбит, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Уус Маайа олохтооҕо Валентина Михайловна Федорова балаҕана бэйэтэ тикпит симэхтэринэн толору. Валентина Михайловна ат сылыгар төрөөбүт буолан, араас матырыйаалтан оҥоһуллубут түөр түөрэм туйахтааҕы мунньар үтүө үгэстээх. Аҥардас атыры коллекциялаабаппын, таҥыннарабын. Бу. Бу Кэбээйиттэн биир уол оҥорон ыппыта. Уонна бу барыта кыбытык көрөҕүн бу. Кыра кыбытыгынан тигэбин бу. Аны туран була бу оҕуруола бу кыбытык оннутуор бу оҕуруолаах. Бу оҕуруону буоллаана кэргэним тигэр. Вячеслав Сопрунович көмөлөһөр. Ити курдук ойуутун, өҥүн-дьүһүнүн холоонноох доҕорун кытта иккиэн сүбэлэһэн оҥороллор. Валентина Михайловнаны биэс сааһыттан аҕата, алгысчыт, олоҥхоһут Михаил Семенович Шадрин ыһыахха сүгэн илдьэ сылдьара үһү. Ол да иһин буолуо, Валентина Михайловна саха норуотун мааны тэрээһинин ыһыаҕы олус сөбүлүүбүн, эрдэттэн тугу эмэ оҥордорбун диэн толкуйдаан бэлэмнэнэн барабын диэн санаатын үллэстэр. Ыһыаҕы киэргэтэбин. Туох баар түһүлгэни барытын бэйэм киэргэтэбин. Быйыл сүүрбэччэ чапараагы ыйаабытым эмиэ. Бу маны төһө өр оҥордуҥ холобур? Маны үс күнүнэн бүтэрэбин. Хасыар эрдэ турабын, 5 чааска. Уонна аудиолорооромун сынньана-сынньана тигэбин. Ону үчүгэй били бэйэтэ үчүгэйдик таһастаана ойуута хатаннаҕына киһи үрдээх уһуннук тигэр, сылайбат. Тахсан иһэр, тахсан иһэр. Аны буола биир чапараакка олорбаппын мин. Бу маны ортотугар тигэн иһэммин атыҥҥа көһөбүн. Хараҕым били арадьыарын курдук. Аны бииргэ олорон хааллаххына, били сүрэҕэлдьиигин. Валентина Михайловна иис кэрэ эйгэтигэр бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон абылаттым. Бастаан түүлээхтэн саҕалаабытым диир. Онтон билигин ат симэҕин, киэргэлин, ону тэҥэ хатыламмат араас ойуулаах, дьүһүннээх олбохтору тигиинэн ордук үлүһүйэр. Маны таһынан Валентина Михайловна өссө биир ураты дьарыктаах. Бу буола аал лук мас. Бу маны эмиэ бииргэ төрөөбүттэрим бу биирдии полкалаахтар. Уонна онно бу бээлэри бэлэх биэрэллэр. Дойдубун ахтабын, ону туора миниэнньи хассырдаайы бу папабын кытта киирэн кэпсэтэбин. Бу барыта чочу ди, бу кэннэрэ. Ол иһин буоллаана дойдубун ахтаргар били дьоннорун иин бэлэхтээбит туохтарын көрдөххүнэ үчүгэй баайы буолар. Кинилэр били туохтаабыттарын көрдөх дьоннорбун кытта сылдьар курдук аныыбын. Бүлүү сыдыбылыттан төрүттээх айар дьоҕурдаах Валентина Михайловна Федорова өссө да үгүс тупсаҕай быһыылаах кэрэ көстүүлээх киэргэллэринэн сүгүрүйэр кыылын Дьөһөгөй оҕотун симиэҕэ. Талба талааннаах Далбар Хотун дьонун-сэргэтин махталларын иҥэринэн өссө да элбэҕи былааннанан айа-тута туруоҕа. Сардана Худогизова, Александр Жуков, Саҥа күн, Уус Майа, Дьокуускай. Валентина Михайловнаҕа биһиги чөл-чэгиэн туругу баҕарабыт. Кини туһунан, кини дьарыгын туһунан бүгүҥҥү бириэмэтигэр көрөн истэн аастыгыт. Биир эҕэрдэ кэлбит Роман баһаалыстаах диэн көрдөһөллөр. Дорооболоруҥ таптыыр бырааппын Лукин Сергей Николаевиһы бэҕэһээ буолбут төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин. Кытаанах доруобуйаны үлэтигэр ситиһиилэри, баҕа санаалары туолар турдурунар куораттан эдьиийэ Марфа суруйда. Онон Сергей Николаевич истэр буолларгын ааспыт төрөөбүт күҥҥүнэн эйигин, эдьиийиҥ Марфа эҕэрдэлээтэ. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, бүгүн оттон эһиэхэ анаан саҥа клибы көрдөрүөхпүт диэн биэриибит саҥатыгар эппиппит, сырдаппыппыт, биһиэхэ ыалдьыттарбыт бэлиэр студия кэлэн оннуларын буллулар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар ырыаһыт Василий Напрежи уонна Кэскил Баишев. Үтүө күн буоллун, саҥа күннэн. Үтүө күннэн, саҥа күннэн. Дьэ бүгүн Хатыҥчааным диэн ырыаҕа Василий Напрежи ырыатын биһиги ырыатыгар саҥа клиби көрдөрүөхпүт. Оттон бу ырыа ааптарынан биллэн турар кинэ аттыгар олорор Кэскил Баайыһап буолар. Дьэ, Михаил Протон ааптартан аҕалыахха. Кескил. Бу осынан суруйбут ырыаң туһунан. Буры биле былырын улахан баһаардар буолбуттарыгар дойдубар Намҥа баһааргаттан бары үгүстэрбит эр дьоннор таххыбыт буолуо. Онно ол мин эмиэ үлэлэһэн бараммын түүлбэр дьикти баайы түүлү түһээбитим. Айылҕа ытыырын бу кыыс буолан көстүбүтэ дии саныыбын. Ону кэлэн бүтэн бүтэн үлээн бүтэн кэлэн иһэммин эмискэ оннук матыып киирбитэ. Оны диктофоммар записьтааммын хитерен хоторон бараммын ырыа оҥордубут Васяҕа. Ну, Вася бурыны хайдах ылынны? Буры тон бастан ыллыыр ыарахан этэ. Онтон ыллаан ыллаан жарыктаан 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 хитерен хоторон таһардыбыт. Онотон таққыбыт ырыахсын холобура киһи клип устуба пуллаadi. Холобура бу ырыаны ыллааккын устааккын клип устабын диэн ханаа үөскээбитэ да. Бурын отон кескил идеята боллаади. Бурыга холобур клип уллуон хөбөбүттен. Кескил бэйэтэ токуйдаан идеятын каян олуна бу клип. Аяр өлөбөр бастыгы клип бар болла. Толору бастыгы клип. Бар болла. Ман тугу бэлиэтээн диэххин бар. Холобура кескил эн бу айылҕаҕа сыһыаннаах ырыалары бэйэҥ толорбот эбиккин дии. Маннык бу алтыһар кэлиэгэлэрин толор. Холобура ти айылҕа оҕото диэн мин хысап булахпын эмээн ырыан Виталий Чиреп толорор ырыата ди. Ити айылҕа туһунан осынан отон үксүнэн ырыаларын били патриотическай иччакка били тыыны биэрэр ырыалар оннуттан бу айылҕаҕа анаммыт ырыалары инник холобура Ини хапка тебин холобура бэйэн толорбот эбикин. Бэйэн репертуарга төһөл баар. Хо бэм толоробор бар. Бар ол гынан баран үлэлиэххэ мен наада буоллаа дии. Холобура бу Баашаҕа тугу биэриэххэ сөбүй, тугу ыллатыахха сөбүй диэн мин толкуйдаабыппар кини маннык мин хоптолор диэн ырыабын эмиэ сценаҕа ыллаабыта. Өттөн гастролга айаҥҥа сылдьан эмиэ ыллыыр, ону истибиттэр бааллар. Онон бу бу ырыаны ыллаатын диэн буолбута. Истэн отутан киниэхэ көрбүтүн де. Аха. Хөп, те клипке туһунан кэпсиэххин, ханна уһуллубут, тугу уһуллубут, билигин көрөөчтөрбүтүгэр көрдөрөр клиппит туһунан кыраты кэпсиэххэйиҥэр. Ким үлэлээтэ, ким күүс кэмэ буолла, махтал тыллара. Аха, тубайбыт Лекеш, Иннокентий Гаврильев музыкатын доҕуһуолун оҥордо. Уонна Виталий Матвеев диэн атаспыт доҕорбут эмиэ бу клипкэ үлэлэстэ. Оттон наһаа уустугурдубакка бу ырыа дьиҥэр бэйэтин тыынынан эмиэ ыарахан соҕус туруктаах ырыа. Онон били сонумсах буолан били наһаа элбэх кадры киллэрбэккэ биир локацияҕа уһуллубут. Онуттан арый толкуйдаттын диэн арый наһаа били уларыйыыта суох оҕус гына хатаатыбыт. Судургу диye. Судургу. Маннык инник клип эмиэ баар буолуохтаах. Классика. Ол эбэһээт били уоттаах күөстээх уларыйыылаах, сырыылаах спецэффект бөҕөтө клиптен үчүгэй, конечно, но гамбан бу ырыаҕа маннык бассар диэн буолбута. Вася кэпсээр бастыы клибин диэтин. Холобура бастыы клипкин хайдах көрдүгүнүй, холобура били түмүктээбит монтаж кэнниттэн холобура хайда ылынныгыный? Ото бастаан тиийэн уһулбуппут. Уһулан баран хайда буолар эбитэ боллар иннин долгуйуу ханаабар бааллар этэ. Онтон монтажтанан оҥоһуллан таххыбытын кэттэн үчүгэй баай хөбүлээтим үчүгэй баай буолан таххыбыт үөрбүтүм аай. Устуу чааһа хайдах холобура? Устуу чааһа устуу чааһа туох бу хастаҕан элбэх максимально элбэх кадр устаха тигин. Запастаах барыта тиийэр гына буолар гына. Сайыҥҥы үтүө күннэри хайдах атаардык татаара сылдьаҕытый? Мэхэнэх пороттон ким оттуура буолуо да, ким айылҕаҕа сылдьара буолуо. Оннуттан биллэн турар ыһыахтары даҕаны кэрийбиккит буолар, ыһыт дьон буолар быһыытынан кыратык кэскил кыратык кэпсээри быһатарда. Толоҥхо ыһыаҕар сырыттыбыт. Быйыл дьэ ыһыахтары сүдүк кэрийдибит. Онон Ил Дархаммытыгар махтал. Быйыл дьэ хахалар сүдүк ыһыахтатта диэхпин баарабын. Олох ыһыахтарынан күүс-уох эбиннибит. Баша даҕаны сылдьыста барытыгар. Олоҥхоҕо да сырыттыбыт, спартакиадаҕа, Уус Алдаҥҥа да сырыттыбыт. Араас улуустарга бэйэм төрөөбүт дойдубар даҕаны ыллаатым, туойдум, сэргэхсийдим, үтүһэлээх эссиэтим, кымыс истим, быыппах истим. Онтон оттоотум. Ити курдук. Вася? Атын туох олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбыппыт, спартакиадаҕа Уус Алдаҥҥа буолбут спартакиадаҕа сылдьыбыппыт. Лаупут тойбуппут. Үлэ бара турар. Жабун оттон бу клибынан билигин биһиги кэпсэтибитин түмүктүөхпүт, эһиэхэ биллэн турар айар үөҕэтигэр хитиһини табылдыны бағарабыт. Жабун оттон күндү көрөөчүлэр билигин Хатыҥчааным диэн ырыаҕа клип көрүөххэйиҥ, боттон айылҕаҕа анаммыт ырыа буолар. Эһиэхэ биллэн турар бээтинсэ күнүнэн эҕэрдэбин ыытабын, күҥҥүтүгэр кыайыны-хотууну табыллыыны баҕарабын. Сытан олорон хааламаҥ, сылбырҕатык ылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрү-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ диибин. Биэриибитин сэргээн көрбүккүтүгэр махтанабыт. Мантан сарсыардаттан хаҕалаан күн устата саха телевидениетин, Тэтим саха радиотын көрүҥ-истиҥ диэн ыҥырабын. Билигин клип көрөбүт уонна биэриибитин түмүктүүбүт. Махтал. Хатыҥчааным, кэрэ кыыс буолаҥҥын, мин түлбэр көһүннүн сэмэйдик, эн нарын куоласкын иһиттим, симиктик кистэҥҥин ытырыгын, күөх халлааным көмөлөс, сулугунуур лабааларыгар, долгуйбут сүрэхтэри уоскутуу. Чараҥым, айманар тойугун, ол түүн куппунан билбитим, эн уолуҥ буоларбын билинэн, олустук көрдөөн эрэбин, күөх халлааным көмөлөс, сулугунуур лабааларыгар, долгуйбут сүрэхтэри уоскутуу. Күөх халлааным көмөлөс, сулугунуур лабааларыгар, долгуйбут сүрэхтэри уоскутуу. Күөх халлааным көмөлөс, сулугунуур лабааларыгар, долгуйбут сүрэхтэри уоскутуу.